Muito boa tarde, muito boa noite, tudo cabo-verdiano spadjadu na tudo canto do mundo. N sta li, nhos disculpa-m pa N sta na reunion, na telefone, coisa quente, gente. Gente, N tene cada notícia. N te, programa li, e sa ta ben fika, N ka sabe na undi ta ba paradu. Ma Cabo Verde Prugrama li, notísias, akontisimentus, dinúnsias y y lives ki sa ta ben sai na es prugrama di Voz di Povu li, es sa ben spludi Kabu Verdi. Spludi ka distrui Kabu Verdi, e ta ben spludi konhisimentu pa txiga na tudu kabuverdianu. Oji N sa ta ben pasa un ténpu ta fala ku nhos sobri. Pulítikus di Kabu Verdis, militantis di Kabu Verdis, povu di Kabu Verdi ka sta priparadu pa opinions kontrária. Kel-li é un prubléma. Ka stadu priparadu pa bu faze bu skolha. Bu ta faze bu skolha, basta mi ku bo nu ten skolha diferenti, sikrê déntu do mésmu partidu, nu ta mata kabésa pa nu distrui konpanheru. É kel-li ki é live di oji, purki ami N sa ta pripara povu purki sa un tenpural, un tufon, un uraken, mo ki es ta fla-l, tornadu ta ben na vida pulítiku di Kabu Verdi. Djentis, N ka ta pode papia ku nhos tudu koiza klaru oji, purki nu sta sô ta trabadja pa informason ser verídiku, pa informason ten kredibilidadi, pa kon ki pa nos nu ka ben kria más prubléma ô ben poi más gazulina ô más fogu na fogera. Kabu Verdi sta na un kruzalhada di dikadênsia y krizi pulítiku na Kabu Verdi. Es vitória di paicv na autarkia é rabida Kabu Verdi kabésa baxu. Partidu ki ganha paicv y mpd ki perde tanben es autarkia. Stabilidadi pulítika ka sta na Kabu Verdi pur kauza di divizon dentu di própi partidu, militantis ku militantis ta briga ku konpanheru, inda pur sima na Facebook. Nu sa ta ben odja koiza tristi i lamentável ta ben kontise na Kabu Verdi. Djentis, nhos ba ta konpartilha, nhos ba ta konpartilha, purki N sa ben konpartilha live. Live é un kuzinha si duru, N ka ta faze-l duru pa ka poi más lenha na fogera. Un bês, un bês, géra éra partidu kóntra partidu. Gósi géra sta militanti ku militanti, dirijentis ku dirijentis. Kuzê ki dirijentis di partidu sa ta dimostra? Dirijentis di partidu sa dimostra ki es ka sta kualifikadu pa ser dirijentis di partidu. Kabésa, suprastrutura di partidu sta frajilizadu. Nu tene menbrus di partidus ki sai ki sa ta torna entra pa distrui partidu. Sa jogus di interesi y povu y militantis ki sta Militantis sta divididus. Ten banda ki ten más di ki kel otu, kel ki ten má poku tene puder, ki tene kes algen kabesons di Kabu Verdi, di partidu, es es kre faze partidu kaza di ses mai ku ses pai ô ses kaza di es ku ses mudjer. Kel-li ta dimostra ki pulítikus di Kabu Verdi ka sta priparadu pa es éra pulítika. Es kumunikason susial ki nu tene li, e sa ta ben poi txeu prubléma pamodi kriolu ka sta priparadu. pa i konfrontus di ideias diferentis, di opsons diferenti, di pur izemplu, si abo bu ta skodje Francisco, kel otu ta skodje Rui Semedo, kel otu ta skodje Nuias, ou na kel otu partidu di mpd, si un ta skodje Orlando Dias, kel otu ta skodje Ulisses, kel otu ta skodje Paulo Veiga, já anhos é inimigu dentru di partidu. Kel-li é maior krizi ki sa ta ben kontise na Kabu Verdi. Ami é ka analista pulítiku, ma ami é analista spiritualista. Purki ami N ta odja futuru. Kabuverdianu sa ta ben mostra kualidadi i nível di kabu di pulítikus i di povu i di militantis ki nu tene. Onra ki abo bu ta apoia un kandidatu é bu opson. Abo bu ka pode interfiri na opson di otu algen. Ainda ki abo é studada, ainda ki abo é advogadu, ainda ki abo é juiz, ainda ki abo é injinheru, ainda ku konxe lei, ainda ki abo é diputadu, ainda ki abo é pulítiku, ainda ki abo é zé ningen, nha opson pa N skodje un pulítiku pa reprezenta-m é un direitu na dimokrasia. Dimokrasia ta difende liberdadi di spreson, liberdadi di skolha. Dimokrasia é ka ba vota. Ten txeu algen ki ta ba vota ta kunpradu votu pa el pode vota. Kel-li é ka dimokrasia. Dimokrasia ki ta paga algen, ki ta toma dukumentu di algen, ki ta manipula algen pa ba vota na el, kel-li é ka dimokrasia. Dimokrasia é livri abritiu di bu skodje kel ki bo bu ta atxa é midjór pa país. Nu tene dos partidu, kes más grandi, na un géra internu ki N ka sa ntende. PAICV, ma u ke inkive é un paradoksu. Purki PAICV ben di un vitória. Modi ki un partidu ta ben di un vitória pa pa kes dirijentis di partidu, pa statutu di partidu nen ka kre rispetadu? Porque txeu algen di PIC ta fla, não Alex, nu sta dretu. Ka sta dretu. PICV ka sta dretu e MPD ka sta dretu. Por causa di kuzê? Porque falta da verdade. Abo ninhun partidu ka ta, ka ta desenvolve si ka ten transparência. Ninhun partidu ka ta dizenvolve si ta ten inimigu dentu di própi partidu. Maior inimigus ki izisti na pulítika é kel ki sta dentu di própi partidu. Nton, sentidu di, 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 sentidu di vida pulítika di Kabu Verdi sta asi, gentis. Ami N sa ta fla nhos pa N tene txeu informason. Ma mi N ka pode papia, N kre dexa dikorer, N sa pripara povu pa nu resebe. Nu ka pode vota na partidus ki ka ten transparensia. Nu ka pode da konfiansa más a koruptus i a bandidus. Nu ka pode dexa pulítiku ta tormenta-nu nos vida. Bu ta vota na un algen, bu ta da-l tudu konfiansa, dipôs el ta torna-u bu vida na un tormentu. Purkê? Purki PAICV dja ganha autarkia, ma PAICV axu ki ka sta preparadu pa un ileison interna. Purki di kada post ki N ta faze sobri apoiu, nha, nha apoiu é klaru, di Francisco Carvalho, algen di PAICV kabesons ta, ta manda algen ta fla pa fla Alex sina, mo pa Alex kalma mo, keli i Alex é ka di partidu, abo é ki ku bo, abo é trividu, otu ta insultan, otu ta koban, otu ta txoman di drogadu, algen ki nu staba djuntu na kampanha di autarkias ki ami N sa fazeba kanpanha pa kon ki paicv tomaba kes kanbra. Algen ki nu anda djuntu na kanpanha. Dja bira nha inimigu pamodi dispôs di ki autarkia dja sai, gósi tudu algen na PAICV krê ser mandon. Tudu algen sa ta kumesa puzisiona. É triste i lamentável, purki ami N tene informason di la di déntu. Modi ki bu ta faze un post ta da un géra déntu di un post ki anhos é militanti di omésmu partidu? Algen di idadi, algen ke ten más di ka sabe kantanu na partidu, algen ke ten spriensia di vida ta pensa moda mininu, injeniu, omi di 60, 70, 50 anu ta sta na Facebook ta troka boka pamodi un post, pamodi un opinion di algen. Ker dizer, gosi li ki sta mara-nu boka é ka Ulisses, ki sta mara-nu boka é ka tribunal, ki sta mara-nu boka é kel algen ki sta djuntu ku bo, ki nhos anda djuntu na kanpanha di autarkia. Gentis, nhos para di N tirmina di kaba di konpartilha pamodi es vídiu li Es vídiu li é un rialidadi tristi i vergonhozu purki kes algen ki nu staba djuntu ta konpartilha ideias, ta konpartilha informason, ta konpartilha post, nhos obi li, i ta konpartilha post. Ta konpartilha post. Asves ta txoma na tilifoni nu ta papia. Algen ki ta daba mi palma gosi li, kes algen dja bira nha inimigu pamodi N ta apoia Francisco Carvalho pa prizidensia di PAICV. Gentis, si PAICV ka sta preparadu pa rasebe opinions kontrárius ku kes algen ki kre skodje kenha ki es es kre. Nha jenti, bu pode ser militanti di partidu, ma trata trata algen di idiota Kel-li é ka korétu. Pamodi ningen ka sta ben adseta dizaforu di ningen pa ben manda-u pa bu pensa pa bu skodje kel ki el é krê. Gentis, ami N ka pode papia nhos tudu kuza fundu. Nhos sabe pamodi ki N ka pode papia nhos tudu koza fundu? N ka pode papia nhos tudu koza fundu pamodi sa tenpestadi ta ben. So un furakon ta ben ki pode orijina soku, faka, géra, pankada, mal i partidu ta sai frajilizadu pamodi ganánsia. Maior prubléma di Kabu Verdi é kes pulítiku ki ten un montanha d'anu na pulítika, ki es es faze pulítika di ses, es faze pulítika, es pensa é ses mai ku ses mudjer. Gentis, na, P, na MPD, ten un koza ki N sa repara, MPD dja panha dirota, ka sin? Ma MPD sa ta tenta jeri se dirota di manera fexadu. Orlando Dias ki sa ta faze sa da bomba purki kabuverdianus ka sta preparadu pa trabadja djuntu. Pulitikus di Kabu Verdi é pulitikus dispreparadu pur karateristika di un ser umanu. É ka studa pulítika. Konportamentu di nos pulítiku é reprovadu. Kel algen ki studa sta pior di ki kel ki ka studa, ki é un pexeru, un piskador ô un algen ki ka ten skolaridadi. Purki ken ki ka ten skolaridadi, el é ta papia di akordu a se nível di se konhisimentu. Ma óra ki N ta odja un algen formadu. Ta papia tanta igunorânsia, ta briga ku konpanheru for pa nunhun razon di falta di sabedoria. É ka di lei, é di sabedoria. É ta pon perturbadu purki nos nu sa ta luta pa un Kabu Verdi midjor. Nu kre un Kabu Verdi para todos. Nu kre un Kabu Verdi di tudu kabuverdianu, di tudu imigranti. Nu kre odja Kabu Verdi ta flui, ta dizenpenha grandi funson na mundu, na undi ki Kabu Verdi ta podu la di riba. Ma pulítikus di Kabu Verdi ki é obstaklu di Kabu Verdi bai la di riba. Na un partidu pulítiku, kel-li é poi lánpida na paicv i na mpd. Má mpd sta la dibaxu. Pamodi? Ami N ten txeu informason, nton N ka pode pâpia klaru, ton klaru si, ka sin? Nton N ten ki kontê. Pulítikus di paicv, es ten ki ntende ki diverjénsia é un kresimentu. Opinions kontráriu é un kresimentu. Ningen ka pode, ningen, ningen é donu di ningen, ningen pertense a ningen, ningen ka pode ordena algen kuzê ki el é krê. Bu ta faze un post pamodi bu sa ta apoia. Algen ta faze post pamodi sa apoia Nuias, kel ki ta apoia Francisco ta briga ku kel ki sa apoia Nuias, kel ki sa apoia Francisco. Kel ki sa apoia Francisco, ami N ta faze un post di Francisco, Mano, moeri, tudu bes ki N faze post di Francisco, algen ta koba-m, algen ta insulta-m, propi as vezes algen di la di dentu ki é militanti. É un é vergonhozu. Gentis, nhos obi un koza mutu inpurtanti li. Kabuverdianu ten, nu ten frustrason i traumas derivadu di manera mo ki nos sosiedadi foi konstruídu. Purki nu kriadu a bazi di sotu, a bazi di géra, a bazi di pontapé, a bazi di kakerada, a bazi di palavras ta sai, bu ta fladu palavra na mininu. Nos sosiedadi, purki nu sa ta analiza sosiedadi, mai ku 4, 5 fidju, kada un ku un omi, i ta vive na pobreza, ka ten kondisons. Nton, kabuverdianus, nos é mal preparadu kuandu nu ten ideias diferenti. Djentis, kuza más bunitu ki ten é kuandu ami N ta difende Trump, abo bu ta difende Biden, mi ku nha mudjer nu ta xinta na méza, nu ta dibati idiolojikamenti, nu ta kume, nu ta brasa, ka nu ta beja, nu ta namora, ka nu ta subi kama, nu ta ten amor, nu ta faze tudu. El ta apoia republikanu, mi N ta apoia, el ta apoia dimokrátika, mi N ta apoia republikanu. Má na kabuverdianu é ka si ki ta funsiona vida pulítika. Vida pulítika di Kabu Verdi é fanatismu. É triste. Kabuverdianu ka sta preparadu, nhos obi li, kabuverdianu ka sta preparadu pa enfrenta es teknolojia ki nu tene gosi li. Purki ora ki nu tene teknolojia, bu ten ki ten kuidadu ora ki bu ta faze un kumentáriu na un post di algen. Bu ten ki ten kuidadu pa bu sabe kuzê ki bu ta fla un algen sen ofende-l. Pur izénplu, ami bu ta fla-m bu ta apoia Nuias, N ta da-u obrigadu. Bu ta apoia Nuias, ami N ta apoia Francisco. Ami N ta faze kanpanha pa Francisco. Ami N ka ta faze kanpanha pa Nuias i nen pa Rui Semedo déntu di PAICV na un ileison interna. Nhos imajina família di un algen Pur izénplu, família di Nuias ta insulta-m. Amigu di Nuias ta insulta-m. Algen di Fogu ki é párti di Nuias ta insulta-m. Pamodi ami é trividu. Pamodi ami N ka ten di pâpia, mi N ka ten opinion. Gentis, ami N ka fla-u Nuias é mau algen, ami N ka sa ben faze kanpanha pa Fransisku pa N ben poi Nuias na txon pa N distrui Nuias. Nau! Ô pa N ben faze kanpanha pa Fransisku pa N distrui Rui Semedo. Nau! Nha obijetivu é poi lánpida na povu di Kabu Verdi pa intende modi ki bu debe faze un pulítika ku transparénsia. Bu pode ta apoia Nuias, nu ta kontinua amigu, nu ta papia na tilifóni, nu ta konbersa, nu ta troka di ideia. Ka inporta pamodi bo ta bo ta apoia Rui Semedo, ami N ta apoia Francisco. Anos dja é mal, abo nen nunka nu konxe, nunka nu debe konpanheru, nunka nunka nu ten nun konflitu, nunka nu konvive djuntu. N ka konxe bu kaza, N ka konxe bu mudjer, N ka konxe bu família, N ka sabe nen di undi abo é, abo ka sabe nada di meu, pamodi na virtual ami N ta apoia Francisco, abo bu ta apoia bu ta apoia i Rui Semedo. Agora bo bu ta atxa bu ta subi na stribu pa bu insultan, pa bu koban, pa bu txoman di drogadu, pa bu txoman di besta, pa bu txoman. Gentis, nhos obi un koisa muitu inpurtanti li. Ora ki ami N post, mi ki é donu di nha post. Ora ki ami N fazi live, é mi ki é donu di nha live. É nha ideia, é nha ideolojia, é nha pensar, é nha spiritu ki sta la. Abo bu ta bai nha página da opinion si mostra kenha na kel ku ta apoia difende bu bu kandidatu kapasidadi di bu kandidatu kuze ki bu kandidatu ten di oferese ka bu ben ataka mi moda na époka di kanpanha di autarkias ki algen di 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 korpu di lixu ki é Abraão Vicente En vez, en vez di sa ta apresenta-m kondisons di Abraon Vicente, el sa ta ataka Alex. Alex, abo mata bu mai. Alex, abo dadji na bu mai. Alex, abo kel-li. Ker dizer, anos nu ta faze pulítika ku géra. Anos nu ta faze pulítika pa nu insulta konpanheru. Anos nu ta faze pulítika pa dispôs pa nu ka papia, pa nu poi mal. É sin ki sa ta kontise dentu di paicv. É sin ki sa ta kontise dentu di mpd. Militantis ku militantis. Ki dia ki bo é soldadu do mesmu kuartel ta briga ku konpanheru? É, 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 é ka ta, é ka pode izisti. Abo ka pode ten un kuartel ta ba briga ku otu kuartel, ago bo dentu di bu kuartel bu tene inimigu dentu di kuartel ku konpanheru. PAICV, kel-li ta bai pa lus. N ta, N ta kre pa Rui Semedo xinta pa odja es live. N ta kre pa Nuia xinta pa odja es live. N ta kre pa Janira xinta pa odja es live. N ta kre pa Francisco xinta pa obi es live. Pa tudu kes lider di PAICV, kes algen pa es odja lives, pa es intende. Purki kiston ka sta li pamodi nhos ideia. U ke bo bu ta pensa é di bo. Kiston ki sta li é Kabu Verdi. Si ami N ta apoia un kandidatu, ami é ka kontra Nuias, ami é ka kontra Rui Semedo, ami é ka kontra Janira, ami é ka kontra Francisco, ami é ka kontra kenha ki for ki sa ta kandidata. Ami N ta skodje un kandidatu pa N da-l pa N faze kanpanha pa el purki el é algen ki N ta atxa pamodi é un líder. Kazu di Francisco. Francisco pa mi é un algen spesial purki ami N odja-l, N intende-l. Ami N ka sa ta ben obi ku algen pa ben fla-m kuzê ki bo bu ta pensa, nau. Kel-li é un kel-li é un kiston di skolha. Ami dja N intende, dja N persebe, dja N konxe. N konxe Janira através di Facebook. Pa alén ki Janira nu djuga basketi djuntu na mininu i ami éra júnior, el éra, né? Boa pesoa, intilijenti. N konxe Nuias na parlamentu através di através di di tilivizon. Dja nu kustuma troka di ideias i nu skrebe. N konxe Rui Semedo desdi mininu. Ami N odja Rui Semedo na pulítika. Ami desdi mininu N konxe Rui Ka ten ka ten un kabuverdianu ki ka konxe Rui Semedo na pulítika. I nha mai ka gostaba di Rui Semedo. I ami N ta difendeba Rui Semedo pamodi el ta flaba ma mi é PAICV, el é MPD. Nton, ami N konxe tudu kes me, kes algen ki sta dentu di PAICV la, N konxe-s. Pode ser ki é ka diretu, bu pode konxe algen indiretamenti, pasivamenti, sen ser ativamenti, sen bu sta prósimu. Ami N ka konxe mai di Rui Semedo, ma N konxe mai di Nuias. Pamodi N tive na festa li, N odja-l, N ba kunprimenta-l, N agradese-l pa se fidju ki tive un grandi prugrésu na vida isu tal. N konxe mai di Janira, N konxe pai di Janira, pamodi es ta mora na Praia, nu ta studa na liseu, Ana Ofra éra presóra di nha amigu, ma nos é skóla pegadu, é na un liseu. Nton, kel-li ka ten nada a ver ku nha propriamenti skolha. Quando eu era criança, eu pensava como uma criança. Mas agora que já sou adulto, eu penso como um adulto. Mas o ki N sa ta repara, nu sa ta ben odja un prubléma dentu di PAICV ki ta ben orijina, N ka sei si ta ben trokadu soku, bafatadu. Pulítikus di Kabu Verdi ka sta priparadu. Pesoas ki ta sta na vida pulítika ka sta priparadu pa pulítika. Moda Ulisses Correia Silva fla Janira, bo ten rostu di lata. Políticos de Cabo Verde. Kel otu Elísio fla, fazer es porcaria pôr na ventoinha pa, pa pode espalha pa tudo lugar. Kel otu e, e Orlando Dias fla ki e José Maria Neves, qual é moral? O senhor troca de cuecas como trocar de, de calcinha. Kel otu Filomeno ki fla assim, abo é um homem piquinote. Políticos de Cabo Verde, eu vou ofender até esmaiar. João Batista fla assim, não. Se é pa bo ofender até esmaiar, li é ka lugar apropriado. Então nu ta ba no lugar apropriado. Políticos de Cabo Verde, gente, é ka di lei, é ka di konstituison, é ka di ten formason akadémiku. Pulítikus di Kabu Verdi ka sta preparadu mental, spiritual, imosional pa es konfronta ku ideias diferenti. Francisco ba un, nhos odja un puzison, Francisco ba un debatu Na rádiu, Abraão Vicente txoma-l sô di kuruptu na róstu di tudu algen. Francisco, umildi. Francisco nen ka risponde-l. Francisco ignora-l. Óra ki nu ta oia pulítiku ta toma postura di pensa antis di kuzê ki é pa bu pâpia, kel-la é pulítiku Kuretu. Un pulítiku ki ka ta salta atoa, ta txiga ta salta ta tilivizon, txiga papia, manda boka, txiga nau, mi N kre kili, N kre kili. Nau, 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 nau. Abo é Kabu Verdi ki sta en jogu. É un país, é un nason. Abo ka pode txiga labanta di kama, nen mi pa N faze live. N ka ta txiga pa mi, pa N txiga pa N fika frenti di kama, N txiga faze live. Mi N ten ki sta preparadu, N ten ki sta programadu, N ten ki sabe kuzê ki N sta ta ben papia. Bu ta atxa pulítikus injéniu ta papia un monti di bósta pamodi pulítikus sta ségu, pulítikus krê puder. Djentis, nhos obi un kuza li, kóre tras di puder é mo kóre tras di ventu. Nunka ka kóre tras di puder, kóre tras di sabedoria. Sabedoria ta da-u puder. Pulítikus di Kabu Verdi sa ta envergonha-m kada vez más. Komu ser umanu, kabuverdianus i kabuverdianas, pesoas formadu di Kabu Verdi meste ba tratamentu di modi ki es debe konporta ku konpanheru. Bu ta entra un parlamentu Bu ta sai di la iritadu. Mi N ka ta pode odja parlamentu pamodi konbersu, atitudi i konportamentus di governantis. Bu ten 72 diputadu, ninhun ka ta ntende ku konpanheru. Tudu formadu. Nu ten un prizidenti di asenbleia ki é austelinu. ki nega da Francisco sala di nobre di pa faze inposamentu di presidenti di Kambra di Praia ki é kapital di Kabu Verdi. Pamodi Austelino da-l na kabesa ma el ka ta da, pamodi el é di mpd. Nton, djentis, Kabu Verdi sa ta pasa na un krizi. Paicv ganha, paicv sa ben kai na un krizi. Pa mi N analiza-l, dja N ten, eli, djentis, N ten informason di un monti ladu. Un partidu ka pode ten 3 frenti. Un partidu ka pode ten 4 frenti. Un partidu ka pode ten líderes ku géra ku konpanheru. Partidu ku prubléma ka ten kondisons di goberna Kabu Verdi. Abo modi ki abo bu ta ganha legislativo, bu ta ganha autarkia? 15 kambra, agora guerra gosta dentro di partido. Nhos responde. É pamodi es é imaturo como um ser humano. É homens big baby. Big baby ta significa bu ta dal chupeta, el ta chupa, bu ta tomal chupeta, el ta txora, mo minino. Bu ta fla-l un koiza, el ta da ataki, pamodi é sensível. Tudu koiza ten ki ser modi el é kre. Kel-li ki ta txomadu big baby. Un konportamentu disviável. Pur isu ki N kre fla nhos un koiza muitu asériu. Pulítikus di Kabu Verdi, gósi ami N sa ta ntende pamodi ki Kabu Verdi sta na txon. Pulítikus di Kabu Verdi ka tene kondisons di goberna Kabu Verdi. Si Amílcar Cabral sta vivu, Kabu Verdi ka sta na es situason. Pulítikus di Kabu Verdi Dja es sta visuadu na ditadura, na manda. Eu faço, eu penso, eu decido. Tudu koiza di pulítiku é el ki sabe. I óra ki un pulítiku ten un ideia diferenti ku kel otu, es ta briga na asenbleia. I u ki é inkrível, dja es kontamina militantis dentu di partidu. Nhos é iresponsável. Modi ki kabésa di partidu ta sta na Facebook ta diskuti? Ta troka, ta troka, troka no, kel é moda na sukupira. Ami kel-li N ka ta ntende. Ta pô-u na dúvida, será ki kel algen li ten kapasidadi? Gentis, bu pode ser grandi dotor, má si abo é mintirozu, Abo é mau dotor. Bu pode ser un grandi jugador di bola, si abo é malkriadu, abo ka bali. Bu pode ser un grandi un grandi líder, ma si abo bu ta deta ku monti mudjer, abo é ka líder. Líder ker dizer un ómi ki ta sta na statutu na sosiedadi. Bu pode ser primeiro ministro se abo é tarado abo bu ka ten kondisons di ser primeiro ministro se abo é un presidente da república ki bu ta deta ku monti di mudjer bu ka tene kondisons di bu ser presidente da república agora u ki N ta fika stufaktu é ora ki N ta odja algen di o mesmu nível akadémiku ta difende bandidu, kuruptu, ganansiozus i ta kontamina tudu kel povinhu ki é ses militanti. Es ta poi militanti ta briga ku konpanheru. Pulítikus nhos é irresponsável. Ora ki un kabeson di partidu abri un boka, e ten un influensia na tudu dentu di partidu. Un karker koiza ki un algen di alta sosiedadi prununsia, e ta afeta tudu. I no na un partidu. Un partidu é moda un kuartel. Ten soldadu, ten ten kabu, ten sarjentu, ten tinenti, ten kel-li, ten kel-la. E ten kategoria. Abo, si abo é un kabésa di un partidu, bu ten ki ten, bu ten ki kuida, bu ten ki kozi bu bóka. Bu ten ki kala, bu ta papia na óra sértu, na lugar sértu. Bu ka pode ba fika ta troka bóka móda pexera ô móda un na pilorinhu. Bu ka pode, pamodi bu ten influénsia. Gentis, nhos toma juizu, nhos kria maturidadi. Ten koizas, na inglês es ta fla let go, let go, let go ker dizer dexa bai. Ora ki bu sta na meiu ki sta txeu ignoranti, bu ten ki dexa koizas bai. Pamodi sinon bu ta bira ignoranti. Ten meiu ku ka pode papia, ten mumentu bu ka pode papia. Bu ten ki ta pensa antis di bu papia, purki bu ten un influensia muitu forti. Inton, kuzê ki nu sa ta odja é di, nhos odja, ki ta distrui partidu é propriamenti kabesas di partidu, é ka militanti. É kes, nhos odja, Filu, Filu, Júliu Correia, kel otu Sanches, ke N skese se é Manuel Sanches ô mo ke txoma, kel Sanches ki ba konkoreba ku Janira. Ki, é ka sô es nau, es é un xis, N da nha ómi sô di três. Kuzê ki es faze PAICV? Es poi Ulisses da Janira xintada. Porque na un partidu, partidu ten ki ten union. Ma bo si bu ka tene kapasidadi individual di menbrus i militantis di partidu, union é inposível. Bu ka ta faze un kaza riba di areia. Pamodi si txuba ben ô ventu ben, kel kaza pode ronba. Bu ten ki faze kaza na pédra, pegadu na pédra pa pode guenta ventu i txuba nu kazu si ben. Pulítikus di Kabu Verdi ta kria partidu, es ta pensa ki partidu é di ses. Agó xa-m faze un kuza li, kel-li sa bai spesialmenti pa PAICV. Kel-li sa bai pa PAICV. Kel-li ki é nha preokupason pamodi ami N sa ta odja PAICV ta ba tonba di rotxa. Pamodi es é mau, es ku es. Es ka pode konporta si. N sa ta alerta kel sa, N ka kre papia fundu. Ma xa-m papia ku nhos li. Di undi ki PAICV ben? Xa-m poi nhos lanpida na kabesa pa nhos intende pamodi es koiza li é mas grandi di ki nhos. PAICV é mas grandi di ki un karker un di nhos ki é lider di PAICV. Di undi ki PAICV foi inplimentadu? PAICV é un partidu ki sai di dentu di PAIGC pur kauza na PAIGC ouvi divizon entri Guiné i Kabu Verdi. É la ki surji PAICV. É un kontinuidadi di PAIGC, ma so ki Guiné foi skluidu, nton e fika Partidu Afrikanu Indipendênsia Kabu Verdi, ki antis éra Partidu Afrikanu Indipendênsia Guiné i Kabu Verdi. Un partidu na undi ki ten stória, un partidu na undi ki tevi líders ki ba matu, ba briga pa konbate, konbatentis di indipendênsias di Kabu Verdi. Gósi li nu ta odja un PAICV di bariga tras ta briga ku konpanheru. E bariga tras é manera di papia metaforikamenti. PAICV é ka di nhos mai, é ka di nhos pai. Ami, ami N ser PAICV na mininu. Ami éra pioneru, lensu, lensu verdi, N ba lensu amarelu, dispôs N ba lensu brumedju. N jura bandera di Kabu Verdi kantu ami é mininu. Ami é PAICV di mininu. Kel PAICV orijinal, sima Orlando Dias ten mania ta fla. Ka ten orijinal, é omemu PAICV. Ma algen ki é ka omemu. Nton, ami N kanta inu di Kabu Verdi tudu dia na ta entra skola. N kume kes bolaxa ku fianbri, kes leti pó, leti en pó ki ta dada na skola. N ba Jaki, ami éra di Jaki CV. Nha mai nunka gosta di PAICV. Nha mai ka entra na OM, OMCV porque nha mai ten vensimentu di Noruega ki nha pai é imigranti, nton nha mai ka misti partidu di Kabu Verdi, nha mai ta viveba ku Noruega. Nton ami mininu senpri N opta pa tioria di Amílcar Cabral. Ami N ta dizenhaba Cabral mininu ta poi dinheru na kadernu, nu ta riska ku lapis ta fika kel dizenhu di Amílcar Cabral. Cabral éra un líder pa nos na mininu. Má kes algen di PAICV li, es dja skese Amílcar Cabral. Pur isu ki nhos ta briga ku konpanheru. Nhos ka sabe ideolojia di Cabral. Pur isu ki PAICV sta briga ku konpanheru. Purki PAICV e ten parti di ideolojia di Cabral. Nhos oe Pedro Pires. Nhos ka ta oel na liviandadi. Nhos odja, nhos toma izénplu di un ómi más antigu di PAIGC ki sta ku vida, pamodi maioria di es dja ka móre. Nhos ka ten respeitu pa es partidu, ki é un partidu feitu pa povu di Kabu Verdi. PAICV ben di dentu PAIGC. PAIGC é povu ki sa sufreba ki Cabral kria es partidu. Ma nhos ka ten respeitu pa povu di Kabu Verdi, nason di Kabu Verdi. Purki bu ten skola, pamodi bu forma, pamodi bu konxe lei, pamodi dja bu ten 20 anu na PAICB. É un vergonha kuandu bu ta ten un algen di 30 anu na un partidu, partidu kabesa baxu. É triste e lamentável. Porque kel luta ki N sa ta faze pa da Ulisses na txon é un luta di voz di povu, di tudu imigranti. Nos imigranti nu kre regresa nos téra. Nos imigranti nu kre pa nos fidju ser kabuverdianu. Nos imigranti nu kre ten kondisons di nu vive na nos téra. di nu ten fábrika, di nu ten indústria, di nu ten investimentu, di nu ten meiu di transpórti, di nu ter kel ki nu ta sunha. Razon ki traze-nu diáspora é kel ki nu kre leba pa Kabu Verdi, konhisimentu, sabedoria, dinheru, tudu kondisons pa nos fidju i nova jerason regresa pa Kabu Verdi, ainda ki es ka nase na Kabu Verdi. Ma nhos é disgrasiadus pulítikus di Kabu Verdi, nhos ka ten respeitu pa identidadi i kultura i luta di indipendênsia di Kabu Verdi, na undi ki txeu algen móre na matu di otu país. Nhos sabe kantu guineensi ki móre? Kantu algen di Conakry ki móre? Nhos sabe kantu angulanus ki móre? Nhos sabe kantu povu ki luta pa nos ki móre na matu? Nhos ka ten respeitu pa nos eróis. PAICV, es mensajen li É ka un mensajen di poi géra na PAICV. É un mensajen di revoluson mental i spiritual di povu di Kabu Verdi. É tristi pa N odja un partidu ta ganha 15 kanbra ku géra dentru di meiu pamodi ganansia di un grupu. Un koisa sinplis, sinplis di rizolve. Abo na Vitória, abo ku txuba, ku, ku midju, ku txon, ma bu ta móre di fómi. Komu é pusível? Komu é pusível un partidu na se pontu apujeu, na se auju, na se pontu más altu, ki PICV sa ta alkansa en todos os ténpu, Nas dimokrasia é mumentu ki PICV ta sai di géra. Militantis ta briga na Facebook. Militantis ta manipula konpanheru. Xefis la di riba ta distrui, ta distrui es partidu. Sima Filu, sima Júlio Correia. Ala Filu dja torna bai entra PICV. N ten txeu informason N ka kre ben papia gosi Ma kel-li é koizas más pa frenti Gentis, kanal di Vós di Povu é kanal di povu Anos é pilar di povu Nos tudu ki sta li Nu ka ta dexa ningen distrui nos sonhu Nu ka ta dexa ningen kaba ku kel speransa ki nu ten di un dia di nu é Kabu Verdi la di riba Nu ka ta dexa nun bandidu, nun koruptu ki ka ten nada di da pa Kabu Verdi pa distrui nos sonhu. Nu ten ki uni na un só vós pa nu pode vense es batalha. É un batalha spiritual. Kel-li é más di ki ba géra na matu, purki kel-li é bu própi irmon ki ta pâpia bu língua, ki konxe bu kultura, ki nhos xinta na kadera di méza di skóla djuntu, ki nhos djuga karanbóla, ki nhos konxe konpanheru. É bu irmon ki é bu maior inimigu, é bu amigu ki é bu maior inimigu, é bu militanti di bu partidu ki é bu maior inimigu, é bu xefons la di riba ki é bu maior inimigu. Kabu Verdi sta na krizi spiritual. Juiz ka sa ta da ku konpanheru, lei ka sa ta funsiona, Prizidenti da Repúblika ka sa ta trabadja. Nu tene un país diskontroladu pamodi nhos ka ta persebe, nhos ka ta ntende i nhos ka ta konprende. Pur isu ki N sta li ta poi es lánpida. Pa un pulítiku ser grandi líder di país el ten ki ten un postura kuretu. Un pulítiku ki ta toma moku e ka ten kondisons de ser pulítiku. Un pulítiku ki ta pega un monti minininhas ta abuza di puder e ka ten kondisons de ser pulítiku. Un pulítiku ki ta roba dinheru di povu e ka tene kondisons di ser. E ta papia sabi, e ta ngana-u, e ta traze pruposta na undi 11 avion, na undi ospital, na undi barku, na undi postu di trabadju, na undi 45 mil trabadju, na undi? Agora, o ki é inkrivel, ami N ta ntende ki guvernu di Kabu Verdi ka da-nu nada. Agora, agora, ami go N ka ta ntende mo ki PICV sta na krisi, sa ta entra na krisi. Ami N sa ta papia kili klaru pamo mi N oia filmi, ami oji N odja filmi, ami N odja filmi, ma ami N sa ta papia kili é ka pa distrui PICV. N sa ta poi lánpida na nhos konsiénsia. Pa nhos toma juís, pa nhos oia kuzê ki nhos sta na el, purkê tudu algen ki é kóntra verdadi, abo é inimigu di Deus. I tudu algen ki sta kria géra na PAICV, bu ta ben kaba un mô dianti, un mô tras, vaziu. Akredita kuzê ki N sta ta fla-u. Kel live li ki N sta ta faze é un live spiritual. É un live ki ki bu ka ta odja-l, bo bu ta xinti-l. Bo ki sta ta organiza tudu es skema di bu distrui un, di bu skodje kel-li, pamodi bo ki ten ki disidi kel-li. Obi, nen bu mudjer si ka kre faze kuzê ki bo bu kre ka ta faze. Agora un partidu ki é un partidu di más di 10 mil militanti, un partidu grandi finkadu na txon. Bu nhos atxa ki nhos ta kaba ku PAICV? Nau! Nhos ki ta koredu kel. Akredita kuzê ki N sa ta fla-u, kel é palavra di Deus. Kuandu Moisés ba tra povu di Israel di Ejiptu, ningen ka kridita. Es fla Moisés, Abo ken é bo pa entra povu di Ejiptu di skravu ku Faraó ku tudu kel kuza? Bo sô. Má e tinha Deus. É sin ki sta ben kontise na PAICV. Nhos ta perde pamodi ten algen ki ta fla ka ta ten dja ten, anhos go nhos ten nhos ka kre ten. Líderes di PAICV dja nhos ten, ma nhos ka kre ten. Nhos ka sa pode aguenta ku ten. Pamodi anho nhos kre bota ten ki nhos tene na mon. I ta badu, nu sa ta ben odja, janeru pa frenti, djentis, tudu kel kuza ki N sa papia ku nhos, ka nhos guarda-l na minti. Nhos guarda-l na minti. Ami é un firmi ta ben. Ami N sa xinti dor más di ki algen di PAICV. Purki algen di PAICV sa ta briga pa puzison. Ami N sa pensa go na koitadu. Mi N sa ta pensa na kel mudjer idoza. N sa pensa na imigranti ki kre pa ten koiza na Kabu Verdi. N sa ta pensa na dizenvolvimentu psikososiokultural di Kabu Verdi. Kes algen ki sta frentis di partidu ka sta priparadu. Gentis, nhos diskulpa-m, tantu mpd komu PICV, ma N sta papia di PICV pamodi kel-li é un mágua, é un mágua grandi. Dispôs di bu faze tudu luta ki el ten 20, ki el ten 15 kanbra, Agora guerra go, ami nka se kual é razon di guerra. Kual é razon di guerra? Abo dja bu ten, dja bu toma, dja bu poi Cabo Verde amarelinha, agora bu ta ben pol go pretinha, ka? É por isso, nka sta li. N ka sta li pa géra nau. N sta faze un alerta na PAICV. N ta pidi pa Pedro Pires, pa kes líderes ki é más antigu, Pedro Pires, N ta fla komu é un ómi ki sta di idadi bedju la ta bai, el é ka ten interesi na más nada. Pedro Pires, nen su da-l 10 milhon di dóla, el sta kuazi na fin di se vida. N ta atxa ki el ten minimamenti lus. pa odja si ta poi lanpida na kes bu kabesons pamodi ka militanti militanti di PAICV es ka ten un puder es ten puder si na vota es ten puder di es briga ku konpanheru pamodi la di riba ta influensia li di baxu anhos nhos ten falta di sabedoria da vida. Nhos ka sabe mal ki nhos sa ta faze a Cabo Verde. Ku 15 kambra inda nhos ta briga ku konpanheru. Pamodi un ta apoia Rui Semedo, kel otu ta apoia Nunes, ami N ta apoia Francisco. Kel otu ta apoia Francisco. N fla si, bo mi é ka di dentu PICD. Ami ka, ami N ka ta vota. É un vergonha. Inda sta na tenpu di kuriji es kiston li. Nunes Silva, Rui Semedo, Janira Ofer Amada, Francisco Carvalho, tudu kes kabesons di PAICV sta na tenpu di tadja es tenpestadi ki sta ta ben. Pamodi ora ki e ben, si nhos dexa es tenpestadi ben, algen pode ba para mizéria ki ta sufri povu. Pa nhos tudu nhos sta ban di dinheru, nhos tudu nhos sta ben stadu. Anho nhos tene tudu kuza inda ka basta nhos pa nhos kalma, pa nhos xinta na meza. Si ten ki ten un ileison, ten ki ten un ileison. Francisco Nuias i Rui Semedo, Janira, tudu kes kabeson, es debe xinta na meza pa ser, mas ka ten kapasidadi di konprende konpanheru pa xinta tudu djuntu. Pa ba un ileison interna, tudu ta konbersa konpanheru, kel ki ganha bu ta da palma. Ami si mi é kandidatu, Nuias é prizidenti di Kanbra di Son Filipi. El ka ten nada perder si el pirdi ileison. El ta torna ba kontinua ser prizidenti di Kanbra di Son Filipi. Francisco Carvalho é prizidenti di Kanbra di Praia. Si el pirdi, el ten Kanbra di Praia. El ka ten nada di otu mundu. El ta torna regresa ser prizidenti di Kanbra. Rui Semedo, el é diputadu na Parlamentu. Si el pirdi ileison, el ta kontinua diputadu. Bu ta kontinua ta resebe bu dinheru ku ta resebe. Si Janira konkore, tanben o mesma koiza, el tanben é diputadu, el ta resebe se dinheru na parlamentu korentimenti. Anhos kual é razon di nhos ten dizentendimentu? Anhos partidu ka sta na, ka sta na dirota, partidu sta na vitória. I kuzê ki N sa ta repara, ami N ta atxa, na nha opinion, na nha opinion, pamodi si nhos ka obi ku mi, nhos ta da barku na rotxa. I kenha ki ganha ta piza kenha ki perde. I kenha ki perde ta tenta distrui kenha ki ganha. Na legislativa, pa mi N sa luta pa Kabu Verdi. N ta txoma kada un pa se nomi. Ami pa Kabu Verdi N ta more. Nton pur isu ki N sa fla nhos, nhos toma juiz na kabesa, purki es Kabu Verdi Sima sta, inda nhos kre pol na txon? Anho nhos kre pa Kabu Verdi kontinua na mon di Ulisses Correia Silva? Kel é un pergunta ki N sa faze nhos. Nhos ka ten responsabilidadi? Rui Semedo, Janira, Nuias, Francisco, tudu nhos. N ta poi nhos tudu pamodi N ten ki fala di tudu. N sa fala di tudu. N ka sa ta ben pamodi N ta apoia Francisco, N sa poi Francisco di ladu, nau. N ten ki fala no tudu, na verdadi. I nhos obi, ó Tijuka, Tijuka Mendes, koiza é más dodu di ki sima bu ta pensa. Kel-la é ka asuntu di N ben responde li si li ô di N ka responde. É ka kel-li. Kiston é ka di sa konkore ka sa konkore. Kiston nu tene un prublema, un batata kenti purki nu tene pulítikus sen maturidadi di adultu. É li ki sta prublema. Ora ki abo ka ten maturidadi di adultu, bu ta fika ta briga, bu ta fika ta diskuti, bu ta fika ta ta ruê, bu ta fika ta pintxa kel otu pa pa lumi, bu ta fika moda un mininu. Bu sabe mo ki mininu ta sta? Mininu ta sta so ta txusi txusi. Homens formadu, mulheres formadas, políticos formados ta txusi txusi. Nton pur isu ki N kre fla nhos un kuza PAICV, ka nhos poi nhos kabesa na vergonha, purki voz di povu sta li pa aguenta interesi di imigranti. Nhos sa ta obi? Nhos kre ô nhos ka kre, nos sonhu ki nu ten, nu ta luta pa el ti última óra. Nu ka sa ben dexa nun família, nun irmon, nun irma, nun primu, nun prima ben skodje-nu kel ki es es kre. Nau. Pur isu ki N ta dexa es mensajen li pa N tirmina. Tudu kabuverdianu ki sta li, ki ta sisti Voz di Povu, nhos lider nes mumentu li é kel-li ki sa ta papia verdadi. N ta torna ripiti nhos más un bes. Nhos lider nes mumentu li é mi ki sta li ta papia verdadi pa nhos. Nton, óra ki nhos sta djuntu ku mi, anhos é nha líder, purki N sta difende nhos interesi. Nos imigranti, pulítiku ka sta la pa nhos. Nhos obi es instruson li, nhos kumesa pensa ku nhos kabésa, nhos kumesa anda ku nhos própi pé. I militantis di PAICV prisiza di apoiu, apoiu spiritual, apoiu mental pa pô-s lánpida, purki es tene líderis ki sa ta ben pô-s ta briga ku konpanheru. Sénpri ta fladu, kórda ta rabenta na fraku. É militanti ki ta ben briga ku konpanheru, pamodi kes otus la di riba sta tudu riku, militanti sta tudu póbri. I militanti ta uzadu pa dadu postu di trabadju. E ta prometeu un kuza e ta fla-u pa bu luta pa el. Abo é stúpidu. Abo ta bende bu alma dentu di própi bu partidu. U ki N kre fla nhos ki é muitu inpurtanti. Sin, ó Tijuka, kel é más pa frenti. N sa ta fala na otu dimensão. Komu es fadiga no? Pamodi nos tudu sta li atentu. U ki N kre fla nhos, es luta li ki nu tene, Nos nu ka pode dexa Kabu Verdi sima sta. Si so pulítiku dentu di PAICV ki ka tene serbintia di ser kel pulítiku ki nos nu ta sunha pa ser, e ten ki sai, e ten ki perde, e ten ki koredu kel. I bu ta konkore, bu ta kria pamodi nu sa ta ben odja purki kel é un mensajen ki algen da-m. Xa-m da nhos so un sentidu ki fla-m. E fla-m, Alex, Kel grupinhu di PAICV so vazidu ileison interna es ta roba votu mos nu sta xintadu ta spera si nu ka si nu luta kontra roba votu di autarkias nu djunta roba si robadu robadu menus ma nu fazi pilon di kanpanha es kanpanha internu di di ileison interna dentu di PAICV. Ka pode ten ninhun indísiu di korupson, purki tudu nómi ki faze korupson, tudu algen ki ten tilifóni, tudu algen ki odja un kalker movimentu suspeitu, bu grava. Ma kel é otu fazi di live. Ka ten ningen ki é más inpurtanti na bu vida ki ka bo na bu vida. Bu faze bus própi skolha. Kel é pa militantis di PAICV. Ka bu bende bu skolha pamodi kel algen sta la di riba. Nau. Skodje kel ki bu ta atxa ki bu ta odja ki é midjór pa bu fidju, bu nétu i bu bisnétu. Purki nu tene un perkursu, é ka di ganha ileison interna, é di Kabu Verdi di li 50 anu. Tudu koiza ki ta kontise gósi el ta ten un reperkuson, un konsekuénsia pa futuru. Nton, pur isu ki N ta fla nhos, líderis di PAICV, nhos toma juís. Anho nhos sa brinka ku lumi. Filu dja fazeba el, Rui, Ru, Júlio Correia dja fazeba el, ki fazedu kanpanha, fladu fazedu kanpanha kontra Janira. Algen dentru di PAICV. I Ulisses dja da-nu 8 anu di kastigu. Nhos kre pa nu kontinua na kastigu? Nhos ka ten kurason? N sta xintadu ta spera nhos. Ami N ta fla, ileison é inpurtanti. Si abo bu ta apoia Rui Semedo, o Janira, o Nuias, ami N ta apoia Francisco. Mi ku bo nu ka ten ki sta mal. Ka nu dexa pulítiku disipara-nu. Tijuka, mi dja N skodje desdi ja fora Rui Semedo i Nuias. Tijuka, No, Tijuka, skodje di bo, dja bu skodje di bo, mi N ten di meu, mi é Francisco. Ami é Francisco pa pa primeiro ministro di Cabo Verde. Si nos tudu nu kumesa ta pensa gosi li, ku militantis dentu di PAICV, nhos kumesa ta pensa kenha ki nhos ta skodje pa nhos ba vota na el, porque e pode ten un maioria estrondoso. Pamodi dos kakarotinhas di ki sa ta tenta trapadja pa distrui paicv. Porque es kre pa paicv kontinua o mesmu. Nton, óra ki fazedu es autarki es ileison interna, ki é kanpanha, po nu ten ki faze kanpanha di ileison interna di paicv. Tudu algen ki é kóntra paicv, ki faze algu kóntra paicv, na fin di kontajens di votu ki ganhadu, si bu si bu perde, abo já era. N ta dexa es mensajen li, abo já era, bu ka ta sirvi más. Bu ta kria géra déntu di partidu pur enkuantu bu sta la. Bu ta da taku, bu ta da sapateta, nhos ta faze kuzê ki nhos ten di faze. Má óra ki fazedu ileison ki rezultadu dja sai, sen korupson, pa undi ta sai en sima, nu ta ben fiskaliza es kuza li en sima. Tudu kes prizidenti, tudu kes kandidatu ten ki ser ses algen na méza. La pa djobe antis di urna abridu pa metedu i ten ki fazedu kontajen di ata tudu koiza ku klareza. Nu ten ami nha foku é kela. Si sa pensadu na malandrisi kela ka ta pasa mas pamodi nu ten un trabadju muitu forti. É pur isu ki N ta fla militantis di paicv, bu ten valor kuandu bu valoriza bu votu. Bu ka ten valor kuandu bu ka valoriza bu votu. Si bu ta ama paicv, bu ta fla bo é mininu di paicv, pamodi dja bu ten un monti anu na paicv, bu ten ki faze un skolha di fundu di bu kurason, non di influensia di un ô di kel otu. Bo si bo PSB na kurason, bu skolha sta na kurason. Kenha ku ta atxa ki tene kondisons di goberna es partidu i di ba pa lejislativa pa odja si ta ganha? Ma mi N ten un koza ki N ta fla nhos, Francisco é úniku kandidatu ki ta ganha maioria absoluta. Serteza absolutu. Maioria absoluta, maioria kualifikada. Ku maioria kualifikada, paicv ta da pilon, pilon di xou di partidu. Nhos sabe modi? Tudu propostas ki paicv tene ta ilaboradu ku transparensia, ku klareza, Kabu Verdi ta torna na un Dubai. Purki es guvernu di mpd, si bu ka tra-l puder di mon, Kabu Verdi ka ta pa frenti, pamodi mas un otu prubléma ku sa ta ben ten. Nton, pur isu ki N ta fla nhos, faze bu skolha kel ku ta faze. Ami N ta, ami N ta pensa na Francisco. Abo bu ta pensa na Nunes, é bu prubléma. Bu ta pensa na Rui Semedo, é bu prubléma. Ma ka ten dali di bu enbriga ku mi. Pa ningen, N ka ta dimiti ningen pa ben poi mal ku mi. Pa ben briga ku mi. Ten algen ki éra Abraon Vicente, e perde, nu kontinua amigu, nu ta trosa konpanheru, nu ta tira, nu ta brinka. Kel-li ki é bunitu, kel-li ki é dimokrasia. Pur isu ki N ta fla nhos, nhos konpartilha es live, purki ami N sta li ta poi lánpida pa kel géra pa fria, pa fika más di ideolojia. Nu ka pode odja pesivista ku pesivista ta briga na post. Nu ka pode odja pesivista ku pesivista ta briga na live. Nu ka pode odja pesivista ku pesivista ta bota verdi pa panha maduru. Nu ka pode odja militantis di paicv kontra konpanheru. Nu ka pode odja militanti di, di, di paicv sen ses ideolojia pulítika. Nu ka pode oi militanti di paicv sen statutu di partidu. Nu ka pode odja paicv dizorganizadu. Nu ten ki prima, nu ten ki luta pa un paicv dignu, pa un Kabu Verdi du futuru, pa un partidu priparadu pa dizenvolvimentu di Kabu Verdi. Nu ka pode odja un paicv frajilizadu pamodi un ô dos ô tres ô kuatu ô sinku ô 20 algen. 20 algen ka pode distrui paicv. E ka pode. Nen MPD, 20 algen ka ta distrui MPD. Paicv é más grandi di ki MPD. É más antigu, é ten más maturidadi. Agora, será? N ta odja kela na prósimu live. Djentis, un boa noiti. Nhos tudu nhos konpartilha pa kon ki es mensajen li txiga na tudu líderis di PAICV. Dja sta na óra di nhos ten un kresimentu di maturidadi pa nhos persebe ki diferénsas di skolha, di opinion, é un ben pa partidu. Si krê ten 20 kandidatu é un ben pa partidu. É dimokrasia. Sô Rui Semedo ka pode konkore, pamodi konkoreba kel otu bes. Sô Nuias ku Rui Semedo, si ten otu kandidatu ki krê konkore, ka pode ser sô es dos. Tudu algen ki krê konkore na paicv, ki é di paicv, ki é militanti, ki ta ki ten tudu kondisons di konkore, e ta konkore sen. Statutu ta difende kel-la. Désdi ki sta na statutu, tudu ta da dretu. Agora, si nhos panha statutu nhos atxa, nhos ben faze nhos statutu, evidenti ki nhos ta ben ten géra dentru di paicv. Nhos toma juís. N ta para pa li. Un beju pa nhos tudu. Thank you, thank you. Un Kabu Verdi para todos. Thank you, thank you.